Yián óilde endilla ekkán zaga, ze zagagánor mazé Hozorot Ismail alaihissalatu wassalamoré kurban dibálla niil. Zibá nizor adoror baf Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame niil de kurban dibálla Hozorot Ismail alaihissalatu wassalamoré. Allah taalar uore hondilla muhábbot Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame Allah taala forikká gorí sai. Allah taalaye hoil de Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamoré, tuáñr nizor adoijja jinis ziyán asé yían Allah bóliyore kurbani gorá foribó. Ibrahim alaihissalatu wassalamottú sobse adoijja jinis óilde nizor fua Hozorot Ismail alaihissalatu wassalam. E Allah taalar hókume Hozorot Ismail alaihissalatu wassalamoré e zagagánor mazé kurban dibálla niil. E Allah taalar forikkár mazé Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam fas ói giyói, nizor fuaré sáccai dile kurban dibálla niil. Nizor fuaré kurbani di félaidde thaimor mazé Jibrail alaihissalatu wassalame uggúa dhubba aníyore golai dil Hozorot Ismail alaihissalatu wassalamor zagar mazé. E lotiyore musolman ókkole kurbani goré. Tuñí zodi Hozorot Ismail alaihissalatu wassalamoré bálobaco de tákile comment goríyore Allahu Akbar lekiban, video gorí share goríyore tuáñr bondúr hañsé foóñsai diban.